DJM TV. My people, una well done. We don come again with our ogbonge information. Information wey be say e dey reach us now be say the Rivers State governor, Governor Wike, he don talk say he don leave matter for Matthias, sake of say he no want make People Democratic Party make dem dabaru. Say although the governor of Edo State come see am for house last week, though they discuss, but they never finalize whether he go participate for the PDP primary election wey be say dey come up on the 25th of July for this month. And he say don leave all matter wey be say concern Governor Obaseki. He say no wan talk too much about am. Say he no want the party wey be say they don dey gather, wey be say all of them dey manage since then, come dabaru. So my people, wetin go make the PDP governors come dey draw their hand comot for Obaseki matter? So we still dey ask question, because we also hear this morning say Obaseki, they don file case against am for Rivers. Say court wan stop am from contesting the primary election. So, and on that case, wey we still hear again say they will still file another case against am as well for Abuja. So the person wey dey file the case, so na the person wey be say suppose come out under the umbrella party wey dem dey call People Democratic Party. Say na im turn, na im suppose be the next governor. Say Obaseki no fit just come like that, just come took over his seat and his position, and he just come and just come be the leader of People Democratic Party. He say that one no go work. And another information wey dey reach us now, dey talk say the acting national chairman for APC, and we know say they suspend Adams Oshiomhole and the case dey court. And the acting chairman wey im name be Victor Giadom say the election wey e be say e bring out Pastor Ize-Iyamu, wey e take win the APC primary election for wey they conduct yesterday for Edo State, say that one no be election. Say that election wey they conduct, say na illegal. He say he no put hand for that one. Say he dey plan another move to make sure say they do or reorganize another primary election for the state. But we never know the next day or date when they will hold that one. And we also hear say this afternoon say APC secretariat office for wey dey Abuja, say Mopo army, they don surround am because of the wahala wey e be say e dey ground. Because everybody dey claim say na dem be the acting chairman. Since the acting chairman, the main chairman wey be Adams Oshiomhole from Edo State, they don suspend am. And Ajimobi, wey they be give that position as an acting chairman for APC, e no well. So then they come give Victor Giadom. Yeah, Victor Giadom also talk say the way wey they take remove Obaseki, say he no like am. Say that mago-mago wey Oshiomhole do, say e no good. And the person wey be say e emerge for the primary election for APC yesterday, wey im name be Pastor Ize-Iyamu, say e no feel say Obaseki fit defeat am if they hold the election in a very genuine way, wey oyibo dey call free and fair election. Say im dey popular for the state. Say people know am well well. Say im ready to serve the people, to put things together to make sure say people happy. And some of the interview wey some of our team go do for Benin yesterday, Dem come dey ask the market women say, how una think for this matter? Who una go vote for? Na Ize-Iyamu or na Obaseki? People say, the market women say, dem go vote for Obaseki, sake of say Obaseki no be person wey be say e dey proud, no be person wey be say e dey show off. Dem dey call am Otokunadu, person wey be say e no dey carry camera dey follow body, so that people just dey know wetin e dey do. Dem also talk say this Obaseki so, e dey work for all the local government, say no road wey never tar. Some people come dey even dey mention some of the road wey be say the man tar. And the pensioners dem, dem say dem no dey die again. Say before, na so those that dey die. When dem don serve government for many years, dem no dey see money wey be say dem dey eat, and dem come die. So say since Obaseki enter, say Obaseki dey give dem alert even before the end of the month, and their mind, their heart, their belle dey sweet dem well well, as if say dem put shock for inside. The teachers also, dem say na Obaseki dem go vote for, because say Obaseki dey pay their salary, say Obaseki no dey hold dem at all. So we come also ask dem, what about Ize-Iyamu? Because Ize-Iyamu now don go to APC. Why dem no go vote for am? Some come talk say Ize-Iyamu, that time when he come out 4 years ago, when he contest against Obaseki, say Oshiomhole tell dem say he no fit to run, say na thief, say na thief man. He say when dem give am any political position, he go thief all the money comot, he go carry run away. And people come also talk say dem no wan use broom again, say na PDP, na umbrella na dem get for that state before. Say na because say PDP no do well that time during Godwin, during Lucky Igbinedion time, say na im make dem come turn to Oshiomhole. So now that the broom wey be say Oshiomhole take sweep PDP comot that time, na the broom na dem dey burn so. So how una think this matter? Una no sure say this election matter go hot well well for the state? And some people don dey carry their bag waka. Dem say dem no fit stay o. Ah, dem no know wetin go happen. As the thing dey tough, because na the only news wey we dey hear now for Instagram, for Facebook, for Twitter, for YouTube, na so so Obaseki and Ize-Iyamu matter. And the PDP parties or members where Ize-Iyamu first dey before, dem come also talk say Ize-Iyamu betray dem because dem don invest money for im head. When e take dey contest for the past 12 years, dey contest against the opponent and dem dey win am. Say na like that na im e wan take end am, and e just go like that. So dem dey vex for that angle as well. While the second wahala wey go still dey Obaseki body be say no PDP governors wan support am again. So this one na double wahala for dead body. So we still dey look how the matter go play and how the thing go be. My people, make una leave una comment, make una share this broadcast, and make una let us know wetin una feel for this whole matter, APC and PDP crisis. Una still reason am. Obaseki enter as he dump APC. He just become the leader of PDP automatically. So people dey wey dey PDP, belle no sweet dem. Dem say person fit no just come from anywhere or nowhere. No be say e just come dey rule dem, tell dem wetin dem wan do. While some other part of PDP members come talk say na God send Obaseki come, make come help the party, because the party don dey lose for so many years, and dem dey try to make sure say dem take over the seat. Na here we end am. Una well done, my people. DJM TV.